Hinkho toh ding helou, midem, mi seise ho jeh a na kisuh lunggim kom um ji am? Hiche houlimna hi phatechan ngai in. Mi tamtah adem aseise ho jeh a hinkho akisuhmo ji ho hi phatecha igel toh chet na ahile, nuijat umtah ahi kom jong aum in ahi. Phatechan ngai in. Eidem eiseise ding chu leiset a hi um jing ding ahi. Adehset a hinkho lolhing tah a hin man ding nati teng le hitobang chu um teitei ding hi ahi. Ahile, nadem naseise ho jeh a chu lunggel mo leuva na um kom um a, kalsong mo leuva, machal mo leuva na um kom um ji am? Phatechan ngai in, question khat kahin doh ding ahi. Ahile football peh team lah hin napang tan. Nangho team chu ahung hat thim in. Chule nang chu goal khum nathem in. Goal chu nakhum khum jing in ahi. Ahile hiche goal nakhum ding kon tah chun nakitetpi ho supporter ho pam lama ho chun nahin cho cho jing tan, nang chu nahin seise in, ahoi momo toh. Akeng peh boh pi un tile, na goal khum ding lai chu nangah in. Nache in cha, nahin seise pa chu na kinah jing dem? Na kinah lou hel ding ahi. Ajeh chu goal khum ding bou chu nalunga um ahin. Pam lama min ipi asei am? Ahoi mo tave, akeng peh boh pi un ti chu nakisah lunggim nahi lou ding ahi. Hia chu nahinkho manna a jong chu goal khum nagot hi ahi. Lolhin nagot hi ahi. Hiche jeh a chu goal nakhum ding kona akeng peh boh pi un ti pam lama sei ho tobang a chu nakalsonna a chu nang nahin dem ding loi, na natoh nadem ding loi chu dimset ding ahi ahin. Hiche ho chu nakisah lunggimpi ngai lou hi ahi. Tengle abana kasei kit nom chu ahile, lou vai nakonna a, lou va nache tan, ahile lampi a nachena chun ju le va ho chu apeng det dut jeng uvin. Nalou chu la ahul mama jing in, lou chu phatecha lhong ima, chang phatecha ki-at ding. Nalou gasoh chu phatecha kilo ding ti chu nalunga nagel hi ahi. Ahile chu nakalson jing lai chun lamsah lamlhang a ju le va peng det dut ho chu nadonbut soh kei dem? Nadonbut lou hel ding hi ahi. Ajeh chu ipi ham itile lou lhun loi loi a, hampa lhong im loi loi ding, chang le mim ho chu phatecha hung kidoh da a, aga tamtah asoh ding bou chu nagel khoh ding ahin. Lamsah lamlhang a ju le va peng ho chu nadon phah lou ding hi ahi. Hiche jeh a chu kasopi deitah te ho, tunia hi mihem chun hinkho imanna a hi, lolhing dinga hinkho iman teng le, lolhing dinga na itoh teng chule, mi phalou, eithangthip ding, eidem eiseise ding chu hung tam cheh, hung tam cheh ding hi ahi. Hiche jeh a chu, hiche ho chu kisah lunggim sah lou ding, itoh ding chu kitoh thim het het ding ahi ti hi, tunia hi keima jong kakitilkhouna ahi jeh a chu nangho jong kahin tilkhou ahi. Hijeh a chu tunia kipat a hi, eidem eiseise ho chu kisuhmo sah louva, itoh ding khat chu jangpet na toh a, ihinkho a itup chu molso tei got ding ahi ti hi tunia ikitilkhou nau hi ahi.